tanti auguri di buon natale dai pampers da me e da luca buon natale da mauro villota ciao a tutti da giampiero perone e da alaska buon natale e felice anno nuovo da massimo da rosa buon natale e buon anno da ciancavo aiosa ciao buon natale e buon anno da marco torano ciao ciao sono luca dei pampers e auguro buone feste buon natale a tutti ciao amici del camp 41 tantissimi auguri di buon natale da me da davide d'urso tanti auguri da ugo patat da francesco damiano i migliori auguri di buon natale e di buon anno che sia un anno della madonna ho toccato lo specchietto di quello a fianco spero di non averglielo rotto toccato per fare gli auguri a voi buon anno buon natale tutto da me senso doppio pietro il fratello di nicola virgis vi augura buon natale e felice anno nuovo tanti auguri da franchina del senso doppio felice anno nuovo buon natale a tutti quanti tranne a quel bastardo che mi ha spaccato lo specchietto retrovisore ciao sono bob russo buon natale felice anno nuovo ciao a tutti buon natale buon anno da federico ferrero ciao auguri di buone feste a tutti ciao luca barcelino andare 2019 e buon capodanno 2020 da massimo ciao auguri di buon natale da fabrizio brignolo e dal pino nato buon natale amici del cab dai renascione tanti auguri amici del cab di buone feste da vanessa ciao auguri di buon natale a tutti da mauro tarantini ciao buon natale a tutti voi da cristiana maffucci tanti auguri da barbie buon buone feste a tutti di buon natale e felice anno nuovo da leo massimo buon natale e felice 2020 davito auguro a tutti un felice e sereno natale grazie a tutti